皆さんこんにちは。サイレントヒルの情報をお伝えする番組サイレントヒルトランスミッションへようこそ。サイレントヒルシリーズのプロデューサーを務める岡本元井です。前回は多くのタイトルの最新情報を一気にお届けしましたが、今回はサイレントヒル2についての情報にフォーカスした第2回目のサイレントヒルトランスミッションとなります。ぜひ最後まで配信をご覧ください。先ほどプレイステーションの配信番組でもサイレントヒル2の新たなトレーラーが公開されましたが、それとはまた別のゲームプレイ映像をご覧いただきたいと思います。それではこちらをどうぞ。Our special place. What could she mean? This whole town was our special place. You promised you'd take me there again someday. But you never did. I got a letter. The name on the envelope said Mary. Mary died of that damn disease 3 years ago. Is she really alive? What is this? Hey, wait!
What you got there? None of your business. You didn't love Mary anyway. What? Hey, wait! How do you know her name? Where did she go? I don't know. Let's look around. This place feels so empty. More than the other places we've been. Laura! Wait! It's okay! We don't want to hurt you! God damn it. Now, where is that girl?
Why do you keep running away from me? And how do you know about Mary? Mary's my friend. We met at the hospital last year. Stop lying! Laura, I'm sorry, I didn't mean... Fine! Don't believe me! See if I care! Hey! Let go! Sorry, Laura, but I can't let you just run around this place. You might get hurt. Hurt by what? Look, just stay with me, okay? This is no place for a kid. Fine. But there's something I gotta get. Laura, It's important. what is it? A letter. For Mary. What? I hid it. In there. You sure this is where you left it? It's in the back. Behind an old pipe. Okay, wait here. Haha! Open the door, Laura. Why should I? I'm a liar, right? Want me to open it? Huh? Do ya? Damn! Let me out of here, you little brat! In your dreams, fart face. Please open the door. There's something in here. Sure there is. A big lying fart face. See ya, fart face! Laura! Laura!皆さんいかがでしたでしょうか。真のサイコロジカルホラーであり、シリーズ最高傑作として評されたサイレントヒル2のストーリーはそのままに、本作ではよりその世界観に没頭できるようにゲームデザインやユーザー体験を強化しています。そしてすでに発表いたしました通り、発売日は10月8日です。こちらは PlayStation 5と Steam でリリースされます。またPlayStation Store と Steam にて本日から予約の受付を開始しています。これからご紹介する事前予約特典などもご確認いただきアクセスしてみてください。ではここからは商品ラインナップのご紹介です。本作のスタンダードエディションを事前予約していただくことで特典としてミラのマスクがつきます。そして PlayStation 5限定でロビー・ザ・ラビットのマスクも入手可能です。続いてはデラックスエディションのご紹介です。デラックスエディションにはサイレントヒル2の世界観をより楽しんでいただくためのデジタルアートブック、サウンドトラック、そしてピラミッドヘッドのマスクが含まれます。アートブックはコンセプトアーティストの伊藤正弘さんがデザインしたクリーチャーのほか、登場するキャラクターやさまざまなロケーションのコンセプトアートが130枚以上収録されています。またサウンドトラックは今回も原作と同じように山岡明さんが手掛けており、原作の楽曲のアレンジ版のほか新曲も収録されています。どちらもシリーズファンの方には満足いただけるコンテンツになっていますので楽しみにしていただければと思います。そしてデラックスエディションも事前予約していただくことで特典としてミラのマスクと PlayStation 5限定でロビー・ザ・ラビットのマスクが入手可能です。さらに特別な特典としていち早くサイレントヒル2を楽しんでいただくことができる48時間の先行アクセス券をプレゼントいたします。こちらの一覧表で各エディションの特典をご確認ください。サイレントヒル2をより早く体験でき、世界観を丸ごと楽しんでいただけるデラックスエディションの事前予約がおすすめです。皆様ぜひご予約の上発売をお待ちください。
さて、コナミとゲームの開発会社であるブルーバーチームがタッグを組んでお送りするサイレントヒル2ですが、ブルーバーチームのスタッフからメッセージ映像を受け取っています。こちらをご覧ください。I'm very excited for people to play this game. There's no one aspect that I could say that I want people to experience, because I want people to experience all of it. It's such a journey, it's such a big part of our lives, and I just want people to be able to see it. I think the biggest challenge that we've had was actually how to make the game approachable for the newcomers who have not played the original, but at the same time to still retain the familiarity of the game that player remembers from 20 years ago. Our goal from the very beginning was to maintain the game's atmosphere while modernizing the gameplay to make it competitive in 2024. In the remake, the story remains largely the same. However, with the magic of modern technology, we were able to expand on some of its aspects. The hardest was designing combat. We want to be as faithful as possible to the original game, but also we want players to feel satisfaction while playing, remembering that we need to fit in horror genre standards. So when making a game with static cameras, you as a designer have much more control over what players sees, where they go, and so on. The change for the third-person perspective was a challenge. That being said, it's a chance for us to expand this world, to show the players new elements that were previously inaccessible, and just make this game richer. Well, the main thing that requires rethinking was the fog, because it was called classic in the original game, and it's a veil that covers the world and makes the player to feel even more isolated. New technologies gives us a chance to do things that were not possible during the earlier generations of video games. For narrative, this is very visible in facial expressions. We can tell so much through just the subtle changes on characters' faces. The presented gameplay footage shows a fragment of the city from the beginning of the game and sections in Brookhaven Hospital. The fight against monsters is prepared in a more tactical form, and it's mainly based on the varied designs of the enemies. James is not used to fighting, so his arsenal of attacks is limited. Adapting your approach to a situation will be the key to success. However, your playing style, among other things, determines what ending you will discover. 本当にサイレントヒル2を大好きな人たちがこのリメイクに関わっています。細部までこだわって作っていますのでご期待ください。さらにゲームの中でジェームス役、メアリーとマリア役を演じてくれたキャストのインタビューも届いています。こちらもご覧ください。So I'm Luke Roberts, and I'm playing James Sunderland in the remake of Silent Hill 2. My name is Salome Gunnarsdottir, and I play Mary/Maria. When you're playing an iconic character such as James Sunderland, you obviously have to respect the original. When playing these characters in this game, the thing that I paid most attention to was the original game. So he is not an action hero by any means. He is just a guy who is a little lost at the top of this game, and in a sense of he is to a greater extent in a bewildered state. So it's very interesting charting his journey. This one, we're trying to honor something that's already been made, and so it's not me creating something; it's me channeling something. The tone of this game is very important. And the team at Bloober were very keen to create an incredible atmosphere for the gamers. I do believe that this will be trying its very best to capture and recapture the atmosphere, the vibe, and the story, and sometimes like the literal words and moments of the original. 本作では
俳優の表情と演技をパフォーマンスキャプチャーすることで心理描写を強化していますので、ぜひ期待していただければと思います。ゲームについての情報はここまでとなります。続いては映画リターントゥサイレントヒルの最新情報が届いております。ご覧ください。I came to adapt Silent Hill 2 with respect and passion. It's an act of passion for me. I consider that the 4 first games are a masterpiece, very modern and very transgressive piece of art. The second game is the most adult of all the Silent Hill. It's a story of James Sunderland. He has lost his beloved bride and he decided to go back to Silent Hill to find her. And he realized that basically the town has changed. It became something like a hell, his own hell. And he's going through all this circle of hell to find her back and find also somewhere a truth about himself. This film had an emotional level to the horror, and certainly because of that, the horror is even more disturbing, even more unsettling. I consider that the first film was like an epic journey for horror. This one is much more like a deep dive into the psychological horror. On the first film, production design of Silent Hill was the big thing. I remember that all my energy was on it. And on this one, I had the great surprise to realize that the people who were going to help me on the production design, but also on the makeup, but also on the costume, but also on every level of the film, I had in front of me very young technicians who knew the game, the film, and loved them. The level of enthusiasm that I met on this film to create that strange world of Silent Hill was quite unexpected. I was thinking to myself, okay, I will have to explain a lot this film to my crew. And in fact, no, I didn't have to, because they were the 2.0 generation of Silent Hill lovers, and that helped me a lot. And I think that the level of design on this film is so high because it's made by people who knew the film and the game. So that's very gratifying and very emotional somewhere. Christoph is really faithful and respectful to Silent Hill, and that's why Konami has always been really supportive. We are working on their property and we are working on their, let's say, the word treasure. I kept one of the main ideas of the first film, which is that all the creatures are played by dancers and acrobats. If the first film has not aged badly, it's because the creatures were actually in front of the actor on the set. So all the monsters on this film are played by real persons with physical gift. They have created a level of strangeness and harmony into the monstrosity of these things, which I think is actually very disturbing. Akira Yamaoka is not only the composer of the first 4 original games of the franchise, he was also the producer and the director of the game. So Akira Yamaoka, through his music, has given to the game more than just the sound. He gave the soul of the game. And I have a great knowledge about soundtrack, but I don't know any other music which could be like the one of Silent Hill. Yes, Akira Yamaoka is on this film. That's very important for me, because I'm working on his creation. I never forgot that. It's exactly like adapting a great book. It's important to show respect and humility into this process. いかがでしたでしょうか。映画の完成が楽しみになりますね。ゲームとは少し異なる解釈で作られたもう一つのサイレントヒル2。ゲームと映画をぜひとも両方体験してみてください。続いてはサイレントヒルシリーズの最新グッズ情報をご覧ください。最初にご紹介するのはサイレントヒル2のグッズです。まずはグッドスマイルカンパニーの商品です。リメイク版サイレントヒル2よりシリーズ屈指の人気クリーチャーレッドピラミッドシングがネンドロイドになって登場です。オプションパーツとして付属する大ナタと槍を付け替えてお楽しみいただける仕様となっています。次の商品はこちら。
月光よりイヌエンド6分の1スケール貯金箱スタチューの予約受付がいよいよ本日より始まります。物語のすべては柴犬のミラが操作していたという隠しエンディング、通称イヌエンドがスタチューになりました。単なるスタチューではなく、コンソールを貯金箱にすることで実用的なアイテムとなっています。ファナティックからはサイレントヒルに登場するさまざまなアイテムが実際の商品となって登場します。まずはコインパズルセットとなります。原作のサイレントヒル2において、ブルークリークアパート105号室にあるドレッサーのくぼみに入れる3枚のコインを再現しました。コインは3枚セットで、ゲーム内のパズルを模した特製ディスプレイボックスに入れてお届けします。続いてパープルブルキーカードとなります。こちらも原作のサイレントヒル2のブルックヘイブン病院にあるルイーズパズルの箱を開けるのに必要なパープルキーカードを再現しています。5000点限定、シリアルナンバーを封入してお届けします。ご紹介した2商品以外にもご覧のグッズをご用意しています。詳細はファナティックの公式ホームページをご確認ください。オフィシャルコナミショップからの商品をご紹介します。まずはジェームスジャケットです。サイレントヒル2の主人公であるジェームス・サンダーランドが原作で着ているアウターを再現したこちらのジャケットは、武骨なスタイルとミステリアスな魅力を醸し出しています。謎めいた主人公を体現したい方にはぴったりのアイテムです。ジェームスのジャケットを着ればサイレントヒルの陰鬱な雰囲気を感じ取れるかもしれません。続いてサイレントヒル2キーアートシャドーボックスです。リメイク版サイレントヒル2のキーアートを立体的に再現したシャドーボックス、ゲームの怪しげな雰囲気をご家庭のインテリアとしてお楽しみいただけます。その他にもオフィシャルコナミショップではご覧のグッズをご用意しています。続いてプレイステーション5で無料配信中のサイレントヒルザ・ショートメッセージのご紹介です。現在までにグローバルで250万以上のダウンロードをいただいており、これまでのサイレントヒルシリーズのテーマを踏襲しつつ、現代に生きる人々へのメッセージを盛り込んだ短編作品です。これまでのサイレントヒルシリーズから独立した作品として遊んでいただけますので、ぜひプレイしてみてください。そしてそのサイレントヒルザ・ショートメッセージからも魅力的なグッズが登場いたします。月光より桜ヘッド6分の1スケールスタチューがただいま予約受付中です。コンセプトアーティスト伊藤正弘氏の完全監修を経て、桜が象徴する儚い美しさと裏世界でプレイヤーを精神的に追い込む心にまとわりつく恐ろしさを宿したスタチューになっています。不気味さの中に存在する美を表現するために、体のラインや足の造形にも細心の注意が払われています。続いてはサイレントヒルザ・ショートメッセージオリジナルサウンドトラックです。サイレントヒルシリーズを手掛けてきた山岡明氏が全楽曲の制作を行っています。80曲以上の大ボリュームの中にはゲームに入れられなかった未公開楽曲も収録されており、ファン必聴のアルバムになっています。現在 Spotify や Apple Music などの各種音楽ダウンロードサービス、ストリーミングサービスで配信中です。皆さんいかがでしたでしょうか。サイレントヒルシリーズの世界観を表現したグッズをぜひお買い求めください。それでは最後に本日ここまで皆さんにお届けしてきた中での一番のトピックスをもう一度。サイレントヒル2は10月8日発売、そして本日から予約開始となっております。ぜひ皆さんこの配信の後にチェックをお願いします。本日はようやくサイレントヒル2の新しい情報をお届けすることができて嬉しく思っています。ぜひ発売まで楽しみにしていただければと思います。またこのサイレントヒルトランスミッションでは今後も継続してサイレントヒルシリーズの情報を皆さんにお届けしてまいります。続報を楽しみにしていてください。本日はご視聴いただきありがとうございました。